Tuni-in ah video khat i na bawl nawn dia. Tuni a i thupi ding uh ahih leh itna, hehpihna cih thupi mang ding hi. Hiai itna hehpihna kha poimawh mahmah mai a. Khalam lo a le, salam a le, i hehpihna kha poimawh mahmah ahi. Khalam diakdiak a kha poimawh mahmah ahi. Huaiziakin tuni-in ah hiai thupi nei-in ah holimna nei le i ci ahi. Bible chang i sim ding uh, Korin thot khat bung 13na i na sim ding uh. Mihingte le angelte pau-in thu gen mah leng itna ka neih kei leh, zamging hiam, dakkhut betging hiam bang phet ka hi hi. Huan thugen theihna thilpiak nei-in, thuguk tengteng, theihna tengteng theihsiam in, mualsuan theihna khop phial ginna nei mah leng itna ka neih kei leh bangmah ka hi kei hi. Ka neih tengteng mizawngte kiangah pia-in, ka sapum nangawn haltum dingin pia mah leng itna ka neih kei leh, kei adin bangmah a phatuam tuan kei hi. Topan a thu i tan ciat un hon vualzawlsak ta hen. Amen. Hiai sanah Korin mite kiangah Paul laikhak ah, mihing paute le vansawltak paute in thu gen mah leng itna ka neih kei leh zamging, khutbeng, dakkhut betging bang lelcoh hi ding ka hi. Theihna nei-in, thilpiakte nei-in, thuguk tengteng thei-in, mualtawn theihna khop ginna nei mah leng itna ka neih kei leh bangmah a phatuam kei. Ka neih tengteng mizawngte kiangah pia-in, ka sapum le haltum dingin kipia mah leng itna ka neih kei leh bangmah a phatuam kei. Huai ahi unaute aw, tuni-in ah i gam sung dinmun, i khuapi sung dinmun, i society dinmun, i veng sung dinmun, i saptuam dinmunte i et ciangin ah, itna bei a, itna pang lo a, Pasian thu gen, Pasian thu kikihilh, Pasian na a kisem ahi kha daw cih ding a om ahi. A ziak bel Manipur ah tanchin hoih hong lutna kum 100 val vengveng ahi ta a, a sawt ta mahmah ahi. Pasian thu i kihilhna uh piangthakna thute, ahih loh leh kha thute, khalam thute, ahih loh leh picin nading thute, ahih loh leh Khristian vualzawh nading thute i kihilh a, camp, crusade-te i bawl a, revival program-te, khawmpite i mang a, huai banah ni bik poimawh taktak Christmas nite, Jesu pian champhate i mang a, Good Friday, Jesu sih nite, Easter Sunday, thawhkiknate, Palm Sunday, Jesu pahtawi a omnate i mang a, huai banah Pentecost ni, Kha Siangtho hong kumna ni le i en a, nasa takin Pasian thu i kihilh a, Sunday school ah picing naupang class i la a, Pathian ni tengin i kihilh a, kum tawh tungin. Tun internet khang ahi a, nasa takin YouTube ah Pasian thugen siam tamtak, a thei tamtak ten i gen a, kikhop ni tengin Pasian thugente, pastor, evangelist ten i gen a, ahi ziakin i gam in damna a mu kei a, i inn sungin damna a mu kei a, i khua sungin damna a mu kei a, i veng sungin damna a mu kei a, i society in, i gam in damna i mu kei a, tu tanpha buaina ngettangin i dim ahi. Huaiziakin hehpihna nei lo ah nasem i kha diam cih kha kingaihtuah le cih kha deihhuai mahmah ahi. Bible cang mun khat kon sim dia. Hoihtakin hon na ngaihkhiaksak un lan. Tancin Hoih Johan gelh bung 14, cang 21 ah ka hon pan dia. Kuapeuh ka thupiak pom a zuitu kei hon it ahi. Huan kei hon ittu ka Pan a it dia, huan ken amah ka it dia, a kiangah ka pulak ding, a ci hi. Huai banah Tancin Hoih Johan gelh bung 13 cang 34na ah Topa Jesu vanah a kal dekin ah a nungzuite kiangah thupiak poimawh mahmah a na pia a, huai cu, no ken kon it bangin no leng ki-it tuah ciat un. Na ki-it tuah ciat uh leh mite in ka nungzui na hi uh cih a hon thei ding uh, a ci ahi. Hiai thupiak kha hi unaute aw, innsung dam nading, nupa kal, unau kal, innkuan kal dam nading, khuasung dam nading, vengsung dam nading, innsak innkhang dam nading, society dam nading, kap kotuam dam nading, gam dam nadinga thupiak poimawh mahmah ahi. Ahih leh huai thupiak cu i zui uh hia? Tunin kingaihtuah ni unaute aw. Huai banah Johan bung 14 cang 15na ah, no kei na hon it uh leh ka thupiakte na zui ding uh maw? A thupiak bang a leh ken ka hon it bangin no le ki-it un. Topa i it leh a thupiak i zuih ding hi. Huai a thupiak kha Topa in a hon it bangbanga eite leng ki-it ding ahi, ci ahi. Huai banah Tancin Hoih Johan, Johan thotkhat bung 4 cang 7 le cang 8na ah, kua le itna nei cu Pathian a piang ahi. Kua le itna nei loin Pathian a nei kei, Pathian a thei kei. Pathian lah itna ahi ngal a maw? Itna nei cu Pathian a piang ahi. Itna a kipat a piangte i hi uh a, huaiziak a itna cu Pathian a i pianna ahi. Ka piangthak cia itna nei lo cu zuau gen ahi, a ci ahi. Huaiziakin tunin unaute aw, a thaktak mai ah kingaihtuah ding khat deihhuai ka sa mahmah ahi. I gam in haksatna i tuahna, gentheihna i tuahna, sihna manna i tuahna, i ki-it loh ziak uh ahi. I kihehpih loh ziak uh ahi. Tancin Hoih Johan gelh bung 21 cang 15na ah Jesu le Peter kihona i et leh, zing an nek kham in ah Jesu in Peter kiangah, Simon, Johan tapa, nang in hiaite sangin na hon it zaw hia? Hi Topa, ka hon it, ka belamte vak in. Nihvei nadin, Simon, Johan tapa, nang in hiaite sangin na hon it zaw hia? Hi, ka hon it Topa, ka belamnote vak in. Thumvei nadin, Simon Johan tapa, nangin hiaite sangin na hon it zaw hia? Hih Topa ka hon it cih nangin na thei, a ci a, Topan, ka belamte cawm in. Topa i it leh a thupiak i zuih ding, a thupiak banga Topan a hon it banga ei le mi i it ding maw? A diakah a belamte, a sisana a tatsa, a sisana a leisa, lal le hondampa dia pom khempeuh kha Pathian belamte ahi. Huaite kha cawm a, huaite kha vak a, huaite kha kem ding i hi. Ahih leh i belamte uh, i saptuamte uh hoihtakin i kemna uh hia? Hoihtakin i vakna uh hia? Hoihtakin i cawmna uh hia? Unaute, tuni-in kingaihtuah ni. Innsungte uh le i et leh, nupa ki-itna, unau ki-itna, innkuan ki-itna a dai zo ta. Sualin innsungte uh a hon luah zo ta. Huaiziakin Topa belamte i cinte tua hiah bazar lak khawngah nen kipaihna lak thai a, siksia, plastic sia zonga, gukdi zonga vakte, inn le lo a pansa nawn lo, khualaka leinuai khawnga giakte, New Lamka leinuai, Sielmat leinuai, Bizang leinuai ah i gamah rehab center tamtak om a, huai-ah i belam, i ta, i mi, i sa, saltang, khamtheih saltang tampi. Huaite kuate belam a, kuate saptuam a, tuni-in itna i nei uh hia? Topan khuavel thilte ahih kei leh a ngamatte uh hiam, ahih kei leh sana dangkate sangin, sum le paite sangin, neih le lamte sangin kei na hon it zaw hia, a ci ahi. Peter a question bangah maw? Tuni-in nang le kei kiangah le khuavel nopnate, khuavel hauhsaknate, sum le paite, minthannate, lalnate, thuneihnate sangin kei na hon it zaw hia? Bangcin i dawng dia? Hi, Topa ka hon it, i ci dia? I cih leh ka belamte cawm in, ka belamte vak in, ka belamte enkol in. Saptuam tamtak, biakinn tamtak, belampu dia sathau nuh le a dimin i om uh. Ahih leh i saptuam kepte, i belamte biakinn ah a hong kimna uh hia? A huangah a kimna uh hia? A liam tuam ngai, a dam lo sukdam ngai, ahih lo leh zawngkhal somdawl ngai a om hia cih le ki-en nawn lo maw? Huaiziakin unaute aw, tuni-in ah hiai itna, hehpihna, Pathian hon itna i thei uh hi lo maw? A thuk dan, a sat dan, a san dan, a let dan mihing theihna in theih zawh vual dih hi kei leh le, i theihna ciang om bel e. Pathiante Pathian, lalte Lal, lengte Leng, lei le van le a sunga thil tengteng bawlpa, misi le kaitho thei, dam lo le sudam a, a om lo le omsak thei, a omsa le lamang thei pa, bangziaka si thei, na thei, gilkial dangtak thei a hong om ahia? Nang a hon it ziak, kei a hon it ziak hi lo maw? Bangziaka a lalna, a thuneihna, a lallukhu, a laltutphah, vankhua le tui hon taisan a, hiai leimun a hong kum ahia? Nang le kei ziak hi lo maw? Nang le kei a hon it ziak a, mihing a hong piang a, inn hoih inn pha le piang lo a, Bethlehem gan inn ah ganzun gan ek namsia laka bang ziaka hong piang? Nang le kei ziak hi lo maw? Bang ziaka cil a phih khum uh a, a maite a beng uh a, a lute ciangah a khetsak uh a, linglukhu a khuksak uh a, sabuak fial a cross ah a kitbet uh hia? Nang le kei ziak hi lo maw? Huai thei a, huai muh a, huai tang a, huai ging na hih leh, ken ka hon it bangin no leng ki-it un, a ci ve le. Itna i nei uh hia? Tunin kingaihtuah ni uh. Itna bei a nasep cu a panna bei ahi. Theihnate, thilpiakte nei-in tangtawn theihna khop ginna nei lele, itna i neih kei leh bangmah ahi kei. Topan tua le hon it tapoh in a thupiak a zui uh. A thupiak bang ahi a, itna, hehpihna ahi. Huaiziakin tuni hunin unaute aw, bang thu ahi a i kizilhsak uh? Kum hiai zahta kikihilh ta a, hiai a poimawh penpen Pathian itna Pathian ahi a, kua le itna nei cu Pathian a piang ahi. Pathian a thei. Kua le itna nei lo cu Pathian a thei kei, Pathian a nei kei. Pathian la itna ahi ngal a, a ci a. Hiai kha piangthakten i kihilh ding naktakah i kizilsak ding, i kikawkmuh ding a ve le. Thil dang tampi a poimawh om lele, a masa pena i hong pianthak cianga i nu le i pa it ding, Pathian it ding, i ute i naute it ding, i mihing tanpihte it ding cih kha nasa taka i kizilsak ding hi lo hia? Kum za val vengveng bang thu ahi a i kihilh uh? Bang zahta in camp, crusade bawlin a, programte mangin a, nipi poimawh taktakte mangin a, hi mah lele, itna nei lo a thugen, itna nei lo a na kisem ahih ziak a, itna nei khuk le ki-om lo. Itna nasa taka kitangkopih a, itna a kibulphuh thak ni unaute Khristiante. Pan i lak thak kei a, i kibulphuh thak kei leh, tua i paih dan uh a i paih leh cu i khuapi le i minam le i mangthang ding uh. Huaiziakin tunin a thakin ki-itna, i ki-it loh ziak uh a kipumkhat thei lo, kipangkhawm thei lo maw? Huaiziaka mite simmawh, miten naktaka thah cimit a i gam hon laksak tup ei ve uh le. Ki-it in a hi leng kipumkhat dia, i kipumkhat le kuan a hon simmawh dia, kuan a hon zo dia, Pathian neite i ve le. Huaiziakin tuni hunin a thakin kingaihtuah le cih khat deihhuai mahmah ahih ziakin, ki-itna lo ah na kisem tengteng bangmah ahi kei. Ka neih ka lam teng, ka sum teng pian, ka taksa haltum ding kipia leng le, itna ka deih loh le bangmah ahi kei. Thuguk theihna thilpiakte nei-in thuguk tengteng theihna, tangtawn theihna khop ginna bukim nei mah leng le itna ka neih kei leh, ahih kei leh mihing pau le vansawltak pau in thu gen thei leng le itna ka neih kei leh bangmah ka hi kei, cih kha tunin a thakin i ngaihtuah diam a. Itna i neih kei leh maw, itna pang lo ah, Pasian pang lo ah na kisem. Pathian a pan le itna a pang teitei ding ahi cih theihna hi le cih deihhuai ahi. Topan a thu i sim uh le i gente uh i tan ciat uh a ding hon vualzawlsak ta hen. Amen. Halleluiah.